Matlock. If it was me like you, I would not be trying to insult. Listen as Dwayne speaks about Matlock. This nuh normal. Yuh need fi come and watch this video right now. Just put down what yuh have inna yuh hand, put down everything and jump in pon a video yah. It nuh normal. It look normal? It look normal. Matlock good gyal. Matty Poo good gyal. Guys, I'm still laughing. Unu see good gyal nose? Mi seh if unu see good gyal nose. What mi a do, mi a look pon my nose. And mi a mek sure seh my nose normal. Yeah. Lord, guys, it look like when God did a give a nose, Matlock did a di front a di backside line. Him get di whole a di nose. God give we one likkle toops.